kesehatan seorang mantri. Nah ini adalah jihad Bapak, bisa memberikan sedikit ilmu kepada ibu bapak ya. Kita kembali lagi, kita fokus lagi. Sok ibu bapak saha nuntos nikah. Nah ayo entosnya tos sabaraha lami urang nikah teh. Tos lami perang dasar hukum urang nikah. Ari dina undangan sok aya tara di dinya ayat suci Al-Qur'an. Aya surat naon eta teh? Oh, geus nikah urang ada mah surat Luqman ya. Oh, pan eta dasar hukumna teh. Tapi urang teu terang naon isi dina eta Luqman. Ya. Nah, gitu ya. Nyata biasana upami dina Luqman nyata ayat surat Ar-Rum surat ke-30 ayat 21. Ya, nah itu dasar nikah. Nah yang kedua dasar sunnah melalui hadis sur ya melalui Abu Dawud hadis-hadis yang lain. Nah kita pakai yang itu yang akan Bapak bacakan yaitu hadis Aisyah ya. Kata Rasulullah, jika kalian sudah mampu nikah ya. Nikah itu adalah sunnah. Siapa orang yang tidak menikah berarti dia tidak mengikuti jalan. Ya? Nah, di sini kita ambil kata kutip. Ada tekanan dari Rasul bahwa kita sebagai manusia, sebagai makhluk secara biologis, biopsikososial, kultur, ya, budaya, dan secara spiritual. Nah inilah kewajiban kita, di mana kita ini harus nikah bagi yang mampu. Kenapa? Aku pun kata Rasul memuliakan umat-umat sebelum diriku. Ya, akan pernikahan, menyukai umat-umat sebelumnya yang sudah menikah. Tetapi bagi orang yang belum mampu, kata Rasul, saumlah kalian. Ya, gitu. Upami Bapak menyebutkan puasa, orang Kristen puasa itu puasa. Orang Hindu puasa itu puasa. Makanya biasa ucapan kurang teh kalian salah. Ya, kenapa? Karena perkataan itu adalah doa. Ya, makanya kita seperti gini. Kalau yang syahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ayeuna Bapak naruh. Orang Kristen sholat, ibadah, sholat, puasa, sedekah, sedekah. Tetapi umpamanya di orang syahadat bersalin, nah, itu perbedaan dengan kita. Jelas ya? Nah disinilah fungsi syahadat. Itu adalah membentengi istilahnya, memisahkan antara agama yang lain dengan kita. Ya, betul. Apa? Karena inna dina indallahil Islam. Agama yang diridhoi oleh Allah itu adalah Islam. Oke. Kita kembali lagi tadi. Di mana di surat Ar-Rum itu Allah berbicara, wa min ayatihi, wa min ayatihi, di situ ada kata ayatihi, di mana ayatihi di sini adalah kalau dalam bahasa Arab minimal ada dua istilah. Satu adalah alamat. Alamat di bahasa Indonesia itu jadi alamat.
Kalau kita hidup mempunyai tujuan, alamat dan orang mencari suatu alamat, jelas ke tujuannya. Jelas. Model Bapak ini dokter tadi. Nah iya. Jelas. Jadi dalam pernikahan ini kita ini harus punya tujuan. Tujuan yang apa? Yang jelas. Ayat ini di sini adalah ada bahasa di situ adalah ayat-ayat Allah. Di mana kita tadi dengan suaranya tadi si ibu ya Allah subhanallah. Karaos tentang kalau urang. Upami urang ngaraoskeun ya. Kalau urang ngerasa bergetar kudu nyuruhkeun si soca berarti urang di dinya naon ngerasa dekat di dieu. Tetapi lamun urang henteu ya itu naon begitu ngadangu ayat-ayat suci Al-Qur'an urang ceulik urang khatallahu ala qulubihim qalbu urang wa ala samihim telinga urang wa ala absarihim didinya urang teu aya sadetik oge kitu nya rai acung gitu berarti urang kirang riduna ti saha ti Gusti Allah. Kembali dari makanan tadi wa min ayati an khalaqala gitu kan di mana aku kata Allah al-khaliq menciptakan an khalaqalakum min anfusikum ya min anfusikum di dia nyata dari golongan sejenis kalian. Ade lamun dina pernikahan teh urang teh kudu sajenis sagolongan. Ayeuna abdi naros Bapak Ibu. Aya teh pernikahan manusia jeung jin aya. Aya teh. Pernikahan manusia jeung boneka jeung sato aya tuh. Aya. Diriruan ku Allah. Ya, tidak sesuai dengan sunnah, tidak sesuai dengan perintah Allah. Nah ini di situ maknanya. Min anfusikum azwaja. Nah azwaja di sini yaitu pasangan-pasangan. Aya deui di pernikahan. Lalaki jeung lalaki, awe jeung awe. Nah iya, ubat mamilut. Nah, cilaka orang. Makanya kita pernikahan di sini harus jelas. Ya, selain pasangan dunia pamengget jeung istri, ya, kedua yaitu berusaha sejenis dari golongan manusia, bukan dari di luar manusia. Itu yang diridhoi oleh Allah. Nah, ilaiha kata Allah faja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Iyalah. Nah tujuan dari pernikahan itu adalah ya akan doana sakinah mawaddah warahmah. Nah, lintas kata Allah. Nah, itu tuh sakinah itu adalah lintas penuh. Lintas penuh itu apa? Membuat kalian bahagia, tentram. Nah, pernikahan ini harus menjadi suatu yang bahagia dan tentram. Selain dari bahagia dan tentram ini, kita ini harus mawaddah warahmah. Terjadi tali kasih dan tali kasih sayang ini. Nah, sebaliknya sok Bapak naros kana entos nikah yakin geus tentram dina rumah tangga? Hah? Para saya wae teh mau poe. Hah? Sumpah siapa, Pak? Aya wae. Ya, bener teh. Cenah tali kasih sayang. Ya, daun ya.
sok ayeuna ieu nya panganten lain urang ngadoakeun teu bener ieu nya da paman bapak we geus nikah alhamdulillah nikah bapak sakali kawin nama minang ya gitu kawin nama minang kunaon tak urang ku pandangan oge nya eta urang teh geus dina mata kitu nya nikah nama alhamdulillah bapak hiji istri mahnya orang kali eta alhamdulillah geus 4 ayeuna bade 5 ya, alhamdulillah ya itu inilah cerita tadi ya kita kembali lagi ke ayat tadi. Nah tugas dari kita dari hasil dari pernikahan ini kita kembali lagi gitu kan kita ambil suatu cerita. Tadi ada bahasa litas gunung yaitu merasa kita tentram. Ternyata di dalam rumah tangga ini kita banyak luka likunya. Ya, neng saha tadi itu, nah neng Nuria sareng Bayu. Insya Allah, ya, seminggu, 2 minggu, 3 minggu, 4 minggu, menikah 1 tahun ya, upami jalan duaan. Ya, hati-hati dong jalannya. Beres. Eta tos leuwih 1 tahun. Ya, bari kuburin citikan betul tadi langsung jadi guru. Ya, dipacok porai mah Pak. Jujur. Paling dareuhna ya. Sajam 2 jam atau seminggu. Kamu teh mau. Tapi lamun kita pacok ke pakai pula lagi 8 bulan ya baru ya ningali pamuda gitu kan ningali istrina ari asalna langsing begitu kapacok ku anjeunna eta ningali buburu itu kan begitu kerjalan teh nu tadina ya cing atuh gitu kan kita tunggu ningali itu sopan kene ningali atuh eta begitu geus lahir nya budak geus rada gede kita aja mas aya 2 tahunan 3 tahun nah ari sia teh ngeuleuh leumpang teh kita we ditongingan atau majikan. Nah itulah yang salah dina suatu pernikahan. Jadi tolong neng Elma nya neng Miria sareng Bayu jaga eta doa orang akibatnya sakinah mawaddah warahmah. Nah itu adalah tujuan dari suatu pernikahan. Paham? Nah eta surat Ar-Rum ayat 30 surat 30 ayat 21. Yang Bapak kemari boga caritanya sok kadieusan mari kahareup ku bapak dia beri hadiah bener ya sok saha nu wantun ka dieu ayo sok ka dieu kemayu amih teu kunduh ya ayo sok ka dieu kahareup moal mali kumaha bener ku bapak beri hadiah bener sok ku bapak diberi hadiah ka dieu ayo sok ka dieu kesep saha anu ieu teh nah tadi bener di bapak barokah teh di bapak sugan tuh di dokter nya jadi bisa sultan suntik bisa morocotkeun bujur batur bener tadi carekan eta morocotkeun bujur batur coba lamun di dinya lain dokter lain mantri morocotkeun bujur batur teu digebugan nya bener bapak mah coba ibu buka lancinganna kunaon tadi disuntik noel mana duit mana dibayar di bapak saha anu ieu teh kasep hujan tos tiasa ngaos kasep alhamdulillah kisah nyata Pak aya 3 minggu kapengker dongkap ka abdi usiana 32 tahun hayang nikah 2 kali geus gagal. Geus naon terus aya pandangan 2 kali teh jadi.
Ya, dia kisah nyata Bapak. Mantakan arek diujikan kasih Pak Hujan dia. Sarwa teu eta pasien Bapak. Sarwa jadi pasien Bapak. Apa surat Al-Ikhlas? Wallahu ahad. Apa sok dawam ku pasien. Allahu ahad, Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Subhanallah. Sabaraha usianya? 11 tahun. 11 tahun surat Al-Ikhlas terus biasa. Ya. Nah, begitu eta pasien abdi usianya 22 tahun hayang kawin. Kedua kali terjadi. Coba deh, Pak, hayang gara-gara dia tarik katanya salah. Datang tadi mah bakal ditanyaan, lain bakal katanya. Cicing nih, konon dehulanya sabar, baik, kayak suka kayak di YouTube. Ayah bapak buka YouTube, YouTuber, tenang deh, kasih. Di hadiahan, rek hadiahan, rek ayeuna rek deh. Hadiahan tuh, hayangan. Boro-boro. Yang hijau yang dua. Yang dua. Yang pemajikanana yang dua. Surat An-Nisa ayat 3. Ya Allah. Budak ini geus yang dua. Yang dua yang dua. Benar yang hijau. Ayo itu ayat 3. Nah, yang hijau yang dua yang dua. Pengobat. Yang obat subhanallah. Eta sunah Rasul benar. Paujan cek Nabi saha anu ngayekeun sunah aing berarti ngikuti aing. Surga insyaallah. Lamun jinah teu meunang nya kawin deui opat mah bae nya. Ya subhanallah ke kabagian babaturan. Ya hiji sampai heula cicing heula di dieu nya. Kedak Allah. Anehnya di dia mah kul wallahu ahad 10.000 lamun ar-rahman 1 juta ku bapak aya kan benar apa ar-rahman baik nya apalkeun eta ar-rahman lamun geus apal ar-rahman teangan bapak ka puskesmas Sekarwangi Pak geus apal ayeuna mah ar-rahman teh 1 juta tuh saksina benar di doana ibu bapak abdi pada ngadamel hoyong kita abdi sarta pupus nyata hoyong ngadamel rumah tahfiz Quran kami tahu doa sareng anak yatim anu teu mampu kalayan gratis ya. Nah ya ternyata cerita abdi di tahun ayeuna sareng tahun payung mudah-mudahan terlaksana pidoana ya gitu. Nah jujur Bapak oke nembe biasa ngaos teh 2017. Teu bisa kahiji. Ngan budak sakolana di pasantren. Eta hayang surik pertama disungsirikeun naon cik. Pas ngimaman. Gitu. Pulau di Birobinnas, Malikinnas. Cek budak di tukang ya salah makna ponok lain panjang eta tidinya beres salat nyurucut cipan urang maca surat Anas ini salah begitu maca Fatihah ya Allah ya Rabb iya kana budua iya kana stan eta ya cik itu cenah ulah kitu teh subhanallah bapak belajar dari pengalaman eta belajar semua Quran ditinggali belajar ke guru-guru orang ke ustad alhamdulillah ayeuna bumi tiap dintennya pangaosan tabu salapan dikatakan tabu 10 tah ieu tah anu ieu abdi tiap dinten ngaos gitu teras ustad ke Mario di Cianjur di Jakarta di mana-mana ada roba alhamdulillah. Nah iya. Nah carita balik deui nya pauzannya tah nu tadi nu hayang kawin teh umurna 32 tahun ka bapak 3 minggu ka tukang ieu kisah nyata demi Allah demi Rasul minta rupiah supaya jodohna deket hayang buru-buru kawin
Oh, sok atuh cetek kaharep aya indung bapakna aya adina. Untung we keur teu bapak saya. Keluarga mah unggul. Lepat mah aya 8 urang. Urang bapak. Naon atuh. Sok bacakeun kita istighfar. Semangat astagfirullah. Semangat. Coba syahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna. Coba bacakan surat Al-Ikhlas. Bisa ngaji? Bisa. Yakin? Yakin. Bacakan surat Al-Ikhlas. Qul huwallahu ahad, lam yalid wa lam yulad. Itulah sekesim. Ada cerita macam. Eta mah orang tuana, baina, sareng wargina mampu. Bapak bisa seperti dia. Upami terusnya hadapan Bapak, kunaon Allah tidak memberikan izin itu pernikahan, insya Allah. Mangga ibu ningali dina YouTube Bapak kamari. Jalmi biasa sholat, begitu dipiwarang Fatihah, biasa Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Cici pulang-pulang. Itu biasa Fatihah aja. Lu biasa Fatihah. Buka kunawan tak buat apa. Ting kasima, ting kumaha. Eta nasib. Ya, si orang kali ini umur 22 tahun tadi seakan sok kita istighfar, istighfar. Menikah kedua kali. Sok bacakan surat Al-Ikhlas. Diberian kul ya ayyuhal kafirun. Bener Pak kata astagfirullah. Mungkin kita mungkin tapi lu kali ketemu bisa saayat-ayat dibuktikan ku Allah kalayan naon pantas teu eta bakal menjadi imam dina rumah tangga pantas teu pantas makana 2 kali pernikahanana digagal tentu Gusti Allah ya nah iya kisahnya Bapak. Gitu ya terus kasih kayak lo menayang hadiah ya hadiah dari guru ya sok mangga kasihnya berkah kasihnya dangun ke terus aya surat Ar-Rahman hafal datang ke Bapak 1 juta transaksi ya nadar Bapak nadar mah wajib kudu dilaksanakeun ya Nah, video tadi gimana? Kembali lagi kepada pasca pernikahan itu ada tugas seorang laki-laki dan seorang perempuan. Yang tadinya perempuan laki-laki itu disebutnya yaitu syab, ya, syab itu adalah pemuda. Nah, ayat makan kayu geus kain syabui, kenapa? Tetapi ar-rijal Surat An-Nisa ayat 34. Ar-rijalu qawwamun 'alal nisa. Di mana laki-laki ini menjadi tadinya seorang pemuda oleh Allah ditingkatkan derajatnya menjadi ar-rijal, pemimpin dalam suatu rumah tangga. Nah, iya. Karomahna tina pernikahan. Ya. Awamun nyaeta seorang pelindung. Nah, bahasa pemimpin di dalam Al-Quran itu ya, banyak arti pemimpin itu. Ya, gitu. Ada qawamun pemimpin dalam rumah tangga. Tadi Rasul dan Nabi menjadi khalifah, itu pemimpin. Aulia yaitu wali. Ya, gitu. Terus pemimpin itu ayat kata di imam, nah, ya, dalam masjid spiritual gitu, imam sholat. Nah, itu adalah pemimpin.
ya. Terus ada pemimpin presiden lawan bahasa Arab nanti ya Allah bilang ya. Ya ini sekolah kalau poho gitu kan baiklah. Nah di dia ar-rijalu qawwamun gitu kan. Nah surga laki-laki ini adalah sebagai pemimpin pelindung ala nisa. Nah ala nisa di dia adalah nisa itu adalah perempuan. Lamun katana nisa tunggal itu perempuan. Tapi lamun aya alif lam nya alif lam awalna an-nisa kalayan nun tasdid sin ya kalayan aya patah didinya gitu. Nah awalna jadi lain hanya perempuan, artinya an-nisa itu menjadi jamak, menjadi banyak, itu wanita. Nah bisi kunaon Allah menerapkan wanita bisi ayat pangkat istrinya tadi pemikirannya hayang seperti hiji hayang dua hayang telu hayang empat. Nah itu manusia. Kenapa Allah menempatkan dalam surat An-Nisa ayat 3 itu adalah 2, 3, 4. Itu dua kali. Ayana abdi naros ibu bawa upami hayang mobil, hayang hiji, hayang dua, hayang tiga, hayang empat. Hah? Pasti hayang opat, mau mungkin hayang benar. Atau pila itu boga mah lebih kurang boga duit 1.000, hayang 2.000, hayang 3.000, hayang 4.000. Pasti hayang 4.000. Kata dulu lawan boga pamajikan hayang hiji hayang dua hayang opat are awas saya ke bapak naon sieun mana istrina mana hah sieun lain pasti hayang opat. Nah itu adalah manusiawi. Kenapa? Karena manusia ini mempunyai hawa nafsu ya. Kenapa? Kata Allah ya di dalam surat Az-Zariyat ya, di mana rezeki itu dari mana sih asalnya gitu kan. Amin ya Allah punya jelas. Jadi rezeki itu adalah dari mana? Dari langit diturunkan ke bumi. Jadi asalnya rezeki itu dari langit gitu diturunkan ke bumi. Wasama, nah itu ayat. Ya, gitu. Jadi dari langit. Wasama rizqakum. Nah, carilah, ya, gitu. Rizki. Ya. Wama tu'adun sudah aku janjikan akan aku berikan rezeki kepada kalian. Nah ini adalah pernikahan itu adalah suatu rezeki. Nah tadi kembali lagi kepada surat An-Nisa ayat 34 tadi, di mana tugas laki-laki ini hanya bukan seperti sebagai suatu qawmun, tetapi ada litas ya. Nah anfaqu bima anfaqu wa bima anfaqu. Yaitu tugas laki-laki di sini adalah memberi nafkah. Nah, nafkah apa? Nafkah secara lahir dan batin. Paham? Nah, tadi misalnya tadi diajakan naos mah sok dulu. Tapi lalu diajakan cerita dongeng pasti semangat. Ya kisah nyata Bu. Ada seorang suami istri datang ke bapak akan ingin mempunyai anak. Pernikahannya sudah 6 tahun. Gitu. Ya Allah, pas 6 tahun aja dikasihan orang kali. Naros bapak. Itu semua doa ke Allah. Terus sedekah, sholat, udah menjadi ustad, guru, seorang ustad mau diceritakan SMA nama terkenal,
Ya, leres. Ya, bapak lain cerita bohong. Jangan nggak bohong ya. Ada Abun Ali dimakan yang ikut akan apa aja. Ya Allah. Ikalah mana bohong. Ya, kita bohong teh ciri-ciri jelema mana? Ya, nah itu. Itu. Nah itu pernikahan udah bingung bapak geus genep tahun hayang boga budak. Ya, nah doa boga budak teh eta doa Nabi Zakaria lahirlah Yahya ayatnya dina surat Al-Imran nya yang hayang boga budak surat Al-Imran surat ke-3 ayat 38 ya qala rabbi ya eta doa tidinya dibaca sebelum kita berhubungan ya sudah salat isya nah bacakeun eta doa Zakaria terlahirlah ya Nabi ya di mana Nabi Zakaria waktu itu istrinya tos sepuh itu mungkin itu budak tapi dengan kun fayakun Allah istrinya andung kalayan andung Nabi ya nah itu bisa orang kudu yakin kudu mengimani hal itu. Nah kembali lagi ke cerita tadi sholat rajin, sauna rajin ya, secara spiritual hebat sosial. Pas begitu ditanya terakhir istri ini bisa eta tetep hati hayang nanya gitu heula cetepa ari pisan bapakna cete gerak berdiam si bapak di mana badai gaduh orang kali hari pisahna itu nah itu bisa makanya dina pernikahan ieu rukun nikah ieu ayeuna mah secara kesehatannya urang teh kedadi imunisasi malahan mah di orang lain mah harus nanti sudah diperiksa si calon suami istri ini adalah terjadi HIV apakah tidak kenapa bisi penyakit gitu kan orang teh saya virus HIV kenapa karena virus HIV ini adalah timbulnya penyakitnya itu bisa 5-10 tahun ke depan jadi 1 tahun sekarang mah belum ya? Atau misalnya siapa megat nanti iseng-iseng berhadiah ya jangan gitu darah saya virusnya diri nikah nah jadi korban lah istri sareng orang kali nah ini yang kita takut nah makanya harus ada pemerintah di sini rukun sahna nikah harus dicantumkan aya nama bukan hanya imunisasi untuk pepek nahunggul yang tetanus toxoid nahunggul tetapi harus dites untuk HIV AIDS lagi dan dites kemampuan laki-lakinya terus setelah menikah jadi berantakan rumah tangganya kapayun nah iya kaget si istrinya bingung pak kudu dikumaha bingung dan itu mah bisa diubah piraku centek kudu diganyel mah centek ku korek api nah itu banyak cerita yang bapak dapat ya gitu. Nah tadi kembali lagi kita di mana di sini ketika seorang laki-laki itu adalah seorang pemimpin dan seorang pemberi nafkah. Nah di sini sekarang kita ada tugas seorang perempuan. Fasolihatu qanitatun hafidatun lil ghaibi bima hafidun. Lanjutan. Di mana ciri wanita salehah itu adalah qanitatun taat dan patuh kepada Allah dan taat dan patuh kepada suami akan yang baik ada lamun kurang ayeuna untuk taat ke suami tapi kan kagorengan tetap kudu taat karena yang baik nah itu
Nah matakan aya nabu abdi naros maupun ibu nya upami ibu ka warung osok widi tara kacaroge bu. Hah? Bangun nanti sabduk sakali wawartos nanya daya mana ya upami osok mah alhamdulillah bu pilih tadi daya ingin ti suami Cilangka ya ngomong eta ya hapudatul lil waldi urang teh kudu bisa ngajaga martabat ya bisa ngajaga kemaluan seorang perempuan di kala ini suaminya tidak ada. Hafidatullah cek Allah lamun eta wanita bisa ngajaga qanitatun hafidatullah ya nah bakal dijaga ku Gusti Allah. Nah ayeuna nuju ngatren ka sinetron seorang ibu-ibu hadis si Al nya waduh si Al menikah kasih nah hari sakit boro-boro geus hideung nya goreng patut ya Allah ta eta dasar karasa ya. Nah dialah jadi fungsi seorang perempuan itu taat akan kepada suami ya akan hal yang baik-baik di mana hal yang baik-baik di sini yaitu bisi suami tanya yaitu mengajarkan Noel